Қазақстан қазағы, оларда кім десеңіздер, осы үйдің ол таза. Олар әкесінің жұлдызы, олар анасының құндызы. Олар дарын мен айзере, осы үйдің ол таза. Айзере, Тарынжан, тұрындарай балдар мой бе. Тарынжан. Қазір. Тарынжан, көзіңді. Кішкене, ұқтай тұрақшы. Ой, кішкене ұқтағаныз күн тас төбеге келді. Ер азамат деген ерте тұру керек. Ерте тұрған еркектің ырыс артық дейді қазақ. Ерте тұрындар кән. Ата бізді ылғи әже оятушы еді ғой, әже қайда? Анын сүйінші жаңалығым бар сендерге. Сендер жиенді болдыңдар. Біз жиенді болдық. Құдай қаласа, әжең сол ғалиятқалеріңе кетті. Қалжасымен жаңа құтты болсынын алып кетті әжелерің таң атпай. Бебенің атын кім деп қойды? Әлі бебенің атын қоймапты. Мүмкін сен қоярсың бебенің атын. Көреміз енді Құдай қаласа. Ата, біз қалаға бармаймыз ба? Әже жоқ қой. Неге бармаймыз? Барамыз әрине. Әжелерің айтып кетті таңертең. Маған қарамаңдар, мен сол тойда боламын деді. Құдай қаласа, үшеміз жолға шығамыз. Ол үшін не істеу керек? Ертерек орындарыңнан тұрыңдар. Мына жайларыңды жинаңдар. Үйді реттестіріңдер. Мен барып, машинамен сөйлесіп келейін барып. Сонымен үшеміз жолға шығып кетеміз. Иә. Тез, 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 тез. Мынаның бәрін кім шешіп тастаған? Білмеймін. Дарын, кел, сөйлеп ас, ойнайық. Кім жеңіледі, сол мына ойыншықтардың бәрін жинап қояды. Иә. Сулифа. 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 Жарайды, біз сен түстік, бәрін бірге Мұнтаздайып жарқырат тұрып жинап қойыпсыңдар, жарайсыңдар. Жақсы, мен де ана далада біраз жұмыстарым барлы бітіріп кіріп жатмын. А шопыр көкелеріңмен де сөйлесіп қойдың. Алақай, қалаға барамыз. Иә, Құдай қаласа, қалаға барамыз. Қазір бір екі сағатта кеп қалады толды. Ал енді Айзере, сен жаңағы киім кешектеріңді барлығын жинап қойып қой, тап тұйнақтай қылып екеуміз жүріп далаға барып аулада бір екі тындыратын тірліктер бар. Дарын, мен мына көзге көрінген заттардың барлығын мына сарайдың ішіне салдым. Енді мына ойыншықтарды жинап, айғастырып кетейік. Жинамаса, біреу ұрлап келеді ғой. Иә, сондықтан жинап қоюымыз керек. Кім ұрлай қояды дейсің сонда да? Өз өзіңе бекем бол дейді. Ата, ау? Ақтысты не істейміз? Ақтыс. Ол ақтыс қалат үйді күзетіп. Оның қарашады ғой. Ақтыс. Есіме салғаным дұрыс болды сен. Мен қазір мақшайға айтып қояйын. Алло. Уағалейкум ассалам айналайын. Ай, мақшай жан, біз жаңағы Қалымжан үйіне кетіп жатырмыз Нұрсұлтанға. Сол енді үйден де хабар алып тұр, ана Ақтөс. Ақтөстің қарны ашып қалмасын, соған тамақ беріп әйтеуір. Болды, болды. Мақұл, жақсы. Болды. Ақтөсті де тапсырдық мақшайға. Енді мен ойыншықтарымды жасырып қоямыз, жинап қоямыз, сонымен жолға шығамыз.
Бул да атта эге кеттик. Али жинастыратын заттар көп. Атаң касында жүрсөч бирге жинап тастайбыз экенбиз. Ха? Ата шашадым. Шашасан сен барып, онда шай ише бер мен. Казыр кирем. Әжесінің орын жоқтатпай шайдан да қойды. Отырыңдар. Қан, бір-бірге сен шай ішіп алайық та, жолға шығайық. Ана шопыр бөкелерін де жақындатпаған шығар. Соңғы рет Нұрсұлтанға қашан бардық өзіміз? 3 жыл бұрын барғанбыз. Ол кезде дарын кіріп кішкентай көпе болған. Сөйттік пе? Құдай қаласа енді осы барғанда жақсылап тұрып қыдырасыңдар. Екеңде дәу азаматтан азаматша болдыңдар. Рахмет. Ассалаумағалейкум, ата. Ай, уағалейкум ассалам айналайын. Қалайсыздар? Келдің бе қазір? Жоқ, жолда келатырмын. Қай жерге қалдың? Серікбай деген қасындамын көрген. Қатырасың. Қатырасың. Шай ішіп отыр. Жоқ, рахмет, рахмет. Мен шай ішпеймін, ата. Мен дейтін анау дұрыс тамақтану тәртібінде жүретін ғой. Енді бірге сен шайдың артықтығы жоқ шығар. Бірақ енді артық етпейді енді бірге сен. Әжем көрінбейді ғой. Әжем қайда? Әже, мен жаңа айтпадым ба? Жоқ, жаңа келіп отырмын ғой мен. Таңертең жақсы жаңалық естіп, жеңді болып жатырмыз. Ай, бәрекелді. Құтты болсын. Бау берік болсын. Сағана Қалия әпкеңе кетті. Әшен жаңағы. Құтты болсын, құтты болсын. Осы үшеміз шығып барадым сен, Құдай қаласа. Болды, болды. Ой-ой, мынау шай деген шай емес, мынау балғо мынау. О, әжесінің тәрбиесін алған қыз. Ой, мықты, мықты, мықты. Таза кәм, әжесі сияқты құйып бір шайды. О. Не қылдық ата? Кеттік пе? Ішіп болсаңдар тұрақ. Мә, сөйтейік. Ертегінді кеш қылма. Жүріңіз ата. Ештеңені ұмытпадың бекене? Жоқ, ештеңе ұмытқан жоқ. Өзімнің құжатымды алдым. Сенің метіргеніңді алдым. Дарын метіргенісін алдым. Барлығын алдым ба? Тоқтаңыздар, ал дарын өзі қайда? Дарын өз. Машинада жоқ па? Жоқ, ата, ем шықтық қой деп. О, ата. Шықпан сақтыры. Сен шығып өткен шығарды жүріп ол. Жүр, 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 дарын, кет, жетеп, жетеп олай. Аталарың жаңа қартайын деген. Ештең етпейді адам, ондай болады, жүріп. Ұмыт көткен, ұмыт көткен ұнайды. Жүр ол, жүр. Дарын. Егер үйгің келсе мына Айзере шықса ұйықтап ал жаным. Мынандай музыка қосылса ұйықтамаймын. Ха? Ха, болды, болды. Қазір әуенді өшірейін. Енді қалай? Нарын қалай? Ұйықтап жатсың ба? Әуенді өшірдім. Ұйықтауға ыңғайлы ма? Біреу сөйлей берсе ұйықтамаймын. Ха? Болды, болды, болды. Болды. Көкем сөйлемейді. Болды, әуенді сөйлемейді, мен де сөйлемеймін. Бала да бала. Ха, болды, болды. Өзіңіз былай ата қалай қалаға қарай көшетін ой жоқ па? Біз кісі ауылда қалдық қой сонда. Біздің тамыр сол ауылға байланды ғой. Бір жағынан дұрыс сол ауыл мынау. Қала жастардың қой. Дұрыс қой дұрыс. Адам ауылдан көшкенмен адамнан ауыл көшпейді дейді ғой негізі. Дұрыс айтасың. Шынымен де солай аты. Жаны бар. Мұны кішкілеп. Енді дарын сәл шыдай енді мына. Сәлден соң қазір әжетханаға тоқтаймыз. Шыдамасаң ренжімеймін. Ой, қызық екен ғой. Мен ғой ренжімеймін енді. Көкем. А? Я болды. Қазір бір нәрсені білдірмей тұрған кезде тоқтай қояйық ата. Қазір. Өзі тоқтайтын жер тұр екен. Ә, міне. Ал. Тым алысқа кетіп баратқан жоқ па ата? Аян шамал ұялып жатқаны ғой енді. Ой, бірыңғай еркектеріміз ғой, неге ұялатыны бар? Сонда да. Әй, дарын сол жерге амалдай берсейші. Мынау қазір сәл жүрсе астанаға өзі жетіп қалайын тұр ғой енді ата.
Amına köylükti. Minip жүргөнүңө да бираз окуп болду. Э, жолго жаксы экен, жайлы экен, жаксы экен. Жаксы, жаксы. Э, берекесин берсин. Кай жылкы бул? Ой, энди бул сизден киши бул, сизге ата дейт бул машина. Сен да кайгадан айтпай. 2003, 2003 ата. 2003 болса бираз киши экен да? Иә, иә. Неберелери менен катар экен кыз. Калага кашан жетемиз? А, казыр, казыр 3 саатта жетемиз. Иә. 3 саат? Одан да ушак менен бару керек эт. Ушагыңыз биздин ауылдын ушагы койду го. Ай, мен ак казыр ушак сыякты. Тез эт апарттасыймын. Тек дарын оянып кетпесин ата. Дарын оянбаса тез жетип кетемиз казыр. Ата, карын ачты. Карын, карын ачса бир жерге токтосуз. Жок, энди ата сал калды, мына казыр калага жетип калды. Каладан бир ак жерибиз да кешке таман. Казыр токтоп бир таза оштоп менде. Ай, болду. Арт неден сал ава жетин кирем. А, болду. Мына бир жерден токтоп жибериңиз. Э, мына казыр. Бала да тамак жеп алсын ушул жерде. Bunun bizler 3 saat imiş, 3 günde ciddiyet yaktım zaten. Al, asıl olsun. Ay, şoför bala. Ne oldu ata? Kesin iş, bir de ben şey basayım. Ya, ata, rahmet, o yüzden şey verinizdir. Ata, tez edeyken, keşke deyken kalaga jetip alayık. Ысыктап кетсең. Анау Канатжан неңді мұзатқышыңды қосып қойш. А, болды, болды. Ата қазір қосам. Қанат ағаның шыны келіп тұрған сияқты. Енді сен өзің ғой жындандырған. Мен далаға шығып өлең кептім. А, Қанат ағасының жынын келіп тұрған жоқ, а? А, бала далаға шығып ойнағысы келіп жатыр. Енді сен жайдарлы жігітсің ғой енді. Балдарға Şamal. Nakıl ata. Ata mına maşina ne? İşe kalkıp tasarsın ben taksiyi stop kete veririm ata. Hatırlasın. O yüzden ata bugün jetpeyimiz yani tizi değil yine. Ne balar oyna basın lan Şamal. Al jaksın al jaksın. Oy ata mına oyundu maşinanın içinde oturup da oynayıveriyor. Bol atlıyordu oyundu. Аян машинанын ичинде да гүл жок, шөп жок. Бала да бала, караш. Энди ата булай күтүп тура беретин болса, калага эртең жетебиз. Эй, Дарын, Айзере, келиңдер, бул кайтабыз, кел. Келиңдер. Келди го. Көке, ассаламу алейкум. Аа, кош келдиңиз. Салем берем. Оо, Дарын келди го. Анашым. Ал, кош келдиңдер. Кызым. Кызым. Ал, жакса, ата. А, рахмат айналайын. Амандык рахмат. Алейке, ассаламу алейкум. Жалайсыз. Жалайсыз. Жакса. Кош келдиңиз. Ал, кутту болсун. Жакса, аман болуңуздар. Ата, кабарласасыз конда. Көз аш жумганча келип тусат. А? Э, узак жүрдүңүздөр го. Я жақсы келдік. А, жақсы келдің. Жақсы келдің, асықпай. Рахмет ата. Ата, кешіріңіз. Келесі қайталама. Жақсы онда. Ата, ішке кіріп тамақ жеп. Рахмет. Жоқ, рахмет. Рахмет көп-көп. Сау болыңыздар. Ата, енді хабарласпаңыз. А? Жақсы дейім. Сау болыңыз. Әзілді қатырады, әзілді қатырады. Ұят болған жоқ па? Е, жоқ. Ал, қанеке тамақ ішіп кетсеңші. Жоқ, жоқ, рахмет. А? Қанша жерден келіп тұр? Ал, жүріңіздер онда. Жүріңіздер. Тамақ дайын болып тұр. Жүріңіздер. Ал, кеттік. Жүр, жүр, жүр. Былай жүріңіз. Ойнайды таласа